Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bangga jadi urang Minang. Kenapa saya bangga jadi orang Minang? Kebetulan saya orang Minang. Semua apa yang nggak dikenal dari Minang tu, dari mulai makanan, gulai pangek, gulai randang, nasi kapau, semacam dikenal orang Minang. Sampai ke pejabat-pejabat, sampai ke pemuda-pemudanya, orang Minang sangat dihargai di mana pun orang Minang berada. Saya sangat bangga. Wow, luar biasa orang Minang. Cuman sayang orang Minang, maaf ya, kawan-kawan, rekan-rekan semua, kita orang Minang kebanyakan ibarat pohon durian, batang di awak, babuah labek ka parak urang. Banyak model tu bacaliak di Minang tu. Nan lupo kacang akan kulitnyo. Sangat banyak parantau Minang dari dulu sampai kini. Urang Minang tu macam, kalau bahaso kasa no, ndak usah lah bahaso kasa no, bahaso awak. Inan nan elok-elok sajo carito. Kabanggaan ambo urang Minang, nan partamo sakali daerahnyo dingin, jalannyo rancak. Ha, dima-dima sajo caliak saluruh di Minang tu, kama sajo nak pai, sampai ka pamatang sawah, jalannyo kuah. Sambutan masyarakat kalau ado pandatang dari lua masuak ka Minang tu luar biaso. Kalau bisa, urang Minang tu manyambuik tamu datang pakai carano. Waktu itu kabanggaan urang Minang. Sahinggonyo Minang takenal sampai ka lua nagari. Sahinggonyo bacaliak di TV, di video, silek sajo, basilek, urang basilek kampuang tu, ah. Sampai ditiru urang Eropa. Sampai randang pun dikenal urang Eropa. Bayanglah tu. Cuman, ado saketek di ambo nan agak kecewa saketek. Tapi, nantilah video salanjutnyo. Kecewa nan ambo ko ado saketek. Tapi, kalau bacarito kini, dikecek urang, ambo mambuek hoak kan, macam tu. Tapi, indak tu pikia doh, Ustaz. Soalnyo ambo siko banyak bakawan, ado namonyo dunsanak kami, Nisman Nasution, ini orangnya sangat luar biasa. Amri Jambak, itu orangnya, dan termasuk yang megang video sekarang ini, adik kami sangat luar biasa, Eri, badarah Jepang ini orangnya, ganteng. Kenapa saya berani maju ini sekarang menceritakan ini? Di mana-mana orang Minang tetap dihargai. Mana-mana pun. Makanannya paling, kalau dibilang makanan orang Minang tu, dibuek agak satu buku, agak cukup. Buek jangek lah, kalupuak kalapan lah, kalupuak sanjai lah, banyak macam namo makanan di Minang tu. Kalau tulis di buku, agak saderet buku tu ndak cukuik lah. Jadi, partamo di Minang tu, partamo sakali, lai nampak rumah bagonjong awak lewat parbatasan Silimpuak ko tu, awak lah masuak ka Minang tu. Jalan pun ndak lah payah mancari lubang. Model lua rancak Minang. Ado di TV kaduo nampak di ambo. Sumatera Barat rancak. Tapi sayang saketek, maaf ya maaf, maaf wah, rancak labu ah. Ya kan? Kabanyakan. Baa kok model itu, bukik rancak labu. Iko lah bahaso urang tu bagitu dulu. Ha? Jan rancak labu nak kopiak kan, model tu urang tu ngecek ka anak gadih dulu. Ha? Kau pandai masak, lu pandai marandang. Cuman di sana sampai siko dulu carito ko. Jan lupo komen, subscribe, like. Oke, terima kasih. Video YouTube saya. Video YouTube saya ini. Maas. Maas Warkop. Assalamualaikum. Oke.